Bapak. Selamat pagi, Bu. Ya, Bapak benar dengan Bapak Patris? Benar, dan saya sendiri. Ya, baik Bapak, perkenalkan saya Maisirna, mahasiswa praktek dari Politeknik Universitas Kupang. Saat ini saya bertugas merawat Bapak mulai dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Saat ini saya akan melakukan tindakan melatih batuk efektif dengan tujuan untuk mengeluarkan sekret. Apakah Bapak bersedia? Saya bersedia. Baik, kalau begitu saya permisi sebentar untuk menyiapkan alat dan bahan. Bapak, untuk tindakan ini saya minta Bapak untuk duduk. Mari saya bantu Pak. Apa? Seperti ini, Sus. Permisi ya Pak. Mari, Sus. Ya. Bapak ini minum Baik. Seminum, Sus. Baik Bapak, sekarang kita akan tarik nafas 3 kali. Untuk yang ketiga kali langsung disertakan dengan batuk ya Pak. Yang pertama, tarik nafas melalui hidung, keluarkan dari mulut, tarik, keluarkan, tarik, keluarkan. Mari, Sus. Bapak bisa dipakai bahan maskernya. Baik, tindakan saat ini telah selesai. Bagaimana perasaan Bapak setelah dilakukan tadi? Apakah merasa jauh lebih baik? Ya, Sus, saya agak merasa lebih lega, Sus. Baik, kalau begitu Bapak, sekarang saya permisi kembali ke ruangan. Jika Bapak membutuhkan saya, bisa pencet tombol di samping Bapak, maka saya akan kembali untuk memeriksa Bapak. Saya permisi Pak.